pa, Bareta alas 7, digdi sa GB, garantisadong Bareta. Maray na aga mga tugang oya po ang mga bareta ngunyan na Lunes. Kami ang matod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Teralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, 5,000 sagod sa 6,000 na pasahero pigdalauman na mag-agi sa iba-ibang pantalan sa Kabikolan. Coast Guard District Bicol ipinawagas na sa manlain-lain na pantalan sa rehiyon. Wish mo o wish ko regalo mo kan DCGB gigibon dyan na hapon sa Pacific Mall. Sitio Kabungahan sa Barangay Kabatuhan sa Labo Cam Norte, one lane passable na sa gabos na klase ng bihikulo apwera sa articulated trucks. Sa lado national, Office of Civil Defense nag-apilar sa mga alkalde na ilatag ang tsunami evacuation plan. Mas dakol na Pinoy kaipuhan sa Saudi. Department of Agriculture ipinag-orgulyo na nalampasan ang mga krisis sa agrikultura. Banknotes o kwartang papel na may retrato kan mga herwe, mantinido sa sirkulasyon sigun sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa ibang nasyon, shutdown sa gobyerno kan Estados Unidos na agapan matapos na maipasar ang budget deal. Baretang Sports, Eastern da ipinaporma ang San Miguel Beermen matapos daugon sa saindang laban sa nagpapadagos na PBA Commissioner's Cup. Ngunyan si Ritales kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Posibleng umabot sa 5,000 sagkod sa 6,000 katawo. Kada aldaw, ang maagi sa mga pantalan sa Kabikolan, poon sa aga, sagod sa aldaw kan Kapaskuan. Sigun ini kay Achilles Galindez, ang Media Relation Officer kan Philippine Ports Authority Bicol, kung sa ensayang ipinaluwanag na pig-antasiparanan ninda ang pagdagsa kan mga pasaheros kung kaya pigahandaan ninda ini nin marahay lalo na sa mga pantalan kan Matnog, Sorsogon, Tabaco City, Asin Piodoran, Albay. Sinabi ni Galindez na maigot sindang nakabantay sa sitwasyon kan panahon dahil naman sa epekto kan shear line para sa kaligtasan kan mga pasaheros. Siniguro man kini na masisimbagan ninda ang pangangiipo kan mga maoruli sa probinsya ngunya na Pasko pati na sa bagong taon. Itinaltag na kan Coast Guard District Bicol kasabay ang mga stations, substations, asin operating units an sa indang mga personahes sa manlain-lain na pantalan sa rehiyon para masiguro ang kaligtasan kan mga biyahero ngunya na holiday season. Sigun sa PCG Bicol, ang inisyatibo ang parte kan Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2024 na may katuyuhan na makapagtaonin seguridad asin kombinyensya sa mga pasahero. Dagdag pa kan komandansya na nagbugtak sinda nin 24/7 help desks para sa passenger assistance, regular na pagkondukta nin inspeksyon sa mga sakayan pandagat para masiguro na mas marhay na kondisyon bago magbiyahe sa kadagatan. Maigot man ang sa indang koordinasyon sa PNP, Bureau of Fire Protection asin iba pang ahensya na katuwang ninda para sa kaligtasan kan publiko. Nangapodan ang PCG Bicol na sa anuman na emerhensya, tulos na mag-apod sa numero kan respetibong Coast Guard stations para sa makaskas na aksyon. Nakatala na gibuon din hapon ang distribusyon ng mga regalo sa Erarom kan Wish ko regalo mo kan DCGB sa Pacific Mall, Legazpi.
nasa 350 ang mga aki hali sa tios na pamilya ang magiging resipiyente kang regalo hali sa mga barangay sa siyudad ng Legazpi. Ang kada resipiyente na may edad 5 sa 8 anyos makakaresibir ng regalo na nagkakatadad ng 500 pesos susug sa sendang kagustuhan asin regalo na gusto nindang maresibir ngunya na Pasko. Katakod kini dakula ang pasasalamat kan manayamiento kan DCGB sa kabos ng mga donors asin nagtabang para marealisar ang taon-taon na aktibidad sa katuyuan na mapaugma ang mga aki sa panahon nin Pasko. One-lane passable na ang Sitio Kabungahan, Barangay Kabatuhan, Labo, Camarines Norte sa gabos ng mga klase ng lunadan apwera sa articulated trucks dahil sa road slip. Sigon sa Department of Public Works and Highways Bicol, passable na ang tinampo sa Bagong Silang, Kapalonga Road, Talubatib, Jose Panganiban Poblacion Port Road, Batobalani to Tawig, Tutugos, to Paracale Road, asin Quirino Highway sa Tabugon, Santa Elena. Mientras tanto, passable naman sa light vehicles ang Santa Elena Kapalonga Bypass Coastal Road. Naging matriyumpo ang ginibong year-end handog pasasalamat para sa mga katutubong aki kan Department of Social Welfare and Development Bicol sa Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay. Sigun sa DSWD Bicol, narealisar ni sa paagi kan sa Indang Protective Services Division asin Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4 Peace kung sain nagtao ang DSWD nin 50 home life supply kits na may 5 kilo nin bagas, gatas para sa mga aki, kape, asin mga dilata, obheto kan aktibidad na ipamati sa 24 pamilya na naka-star digdi na ang pagpadaba asin suporta sa sendang pangangaipo sa pagkikipag-uron kay William Baron, Tribal Chieftain kan katutubong ati. Sobra ang pasasalamat kay ni sa gobyerno dahil magkakatabang ini sa sendang mga pamilya. Siniguro man kan DSWD Bicol na padagos ang sendang itataong suporta sa mga katutubong komunidad para sa inklusibong pagtalubo. Buminaliktad ang sarong kotse sa tinampo na sakop kan Santo Domingo, Albay dahil sa padagos na pag-uuran sa probinsya kan Albay. Sigun kay Santo Domingo Municipal Police Station Investigator, Police Chief Master Sergeant Nolan Balanta, hali sa Bakakay, pasiring sa Legazpi City ang nasabing bihikulo, mantang nagbabagsak ang makusog na pag-uuran, nag-zero visibility ang pig-agihan, mantang daina na reparo kan driver, na may concrete barrier sa iyang pig-agihan na tulos man na bangga, na naging kausakan pagbaliktad. Pigo-konsiderar na accident-prone area ang pinangyarihan kan aksidente, sa pagsasabing daina mamalayan kan mga driver na biglang nagkikipot ang agihan, lalo na kung banggi asin madiklom sa nasabing lugar. Daiman ni nadamay sa aksidente mantang ang driver kaini nakaluwas na sa ospital mantang nagsapar nin minor na lugad asin kulog sa lawas nakausakan pagbaliktad kan bihikulo. Katakod kaini ng apodan opisyal sa mga motorista asin iba pang driver kan mga bihikulo na mag-ingat sa pagbiyahe para makalikay sa mga aksidente sa tinampo. Arestado ang sarong aktibong miyembro kan Bureau of Fire Protection matapos na magkaigwanin drug bypass operation kan Disyembre 19 sa Barangay Poblacion, Balino, Masbate. Sigun sa Masbate Police Provincial Office, nadakop ang suspitsado na si alias Banal, 32 anyos, may agom, miyembro kan Bureau of Fire Protection, Balino. Nakuas kan mga otoridad ang pigkakarkol na sa 15 gramos nin pigtutubra na shabu na nagkakatada nin lampas 102,000 pesos asin ang kwarta na ginamit bilang buy-bust money. Katakod kay ni nagparumdom si Masbate PPO Provincial Director Colonel Lion Van de Velde sa
publiko na ibitaran ang ilegal na droga dahil sa maraot na epekto kani sa komunidad. Mientras na padagos ang sendang kampanya kontra sa ilegal na droga para mamantenir ang katrangkiluan kan masbate. Laog sa top 10 kan licensure examination for dentist 2024, ang sarong Masbateño. Si Krisha Denil Danao Placer, tubong Masbate City na nakakuanin 84.10%. Asin nasa ikalamang pwesto sa nasabing eksaminasyon. Siya nagtapos nin kursong Doctor of Dental Medicine sa Centro Escolar University, Manila bilang cum laude ngunya na 2024. Sigun kay Placer, dai naging madalian sa iyang paghahanda sa pagkuakan eksaminasyon sa pagsasabing dakol ang dapat gibuhon para mas lalo pang mapagtibay ang sadiri asin ang pagiging resilient. Iyan ang primerong kabtangkan mga barata. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asikang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag ng satong banwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag ng satong banwa. Si FEM, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si PM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalaom. Si PM Imperial na pagdabaan kulangi. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Mga padaba kong kay Manwa, ini po ang sendong servidor, City Councilor, Manny Kulaway Ribaya, Canligao City. Agum ko po si Board Member Dr. Eva Lopez Ribaya, Antad Sediri, kan St. Stephen Optical Clinic, Ribaya Optical Clinic, asin ang Putok Bulaluhan sa Kalsada, Ligao City.
Ngunya na Pasko, ini ang panahon kan sa tuyang pagserebrar sa kamundagan ni Niño Jesus sa sabsaban. Ipamati ta asin ipailing ang banal na kahulugan asin espiritu kang Pasko. Importante ang pagtarabangan asin pagkasararo sa pagpamibi para sa luway-luway na pagbangon gikan sa perwisyo na dulot kan kalamidad. Sa Giraray, ini po ang sa indong servidor, Ligao City Councilor Manny Kulaway Ribaya, Board Member ng Sigma Lambda Pi, 3rd District of Albay. Kasabay ang sakuyang buong pamilya, asinagom na si Doktora Eva Lopez Ribaya, minapaabot ning magayang-gayang Pasko asin progresibong bagong taon sa Indogabos. At bukas ay araw ng Pasko. Feliz Navidad! Ini si Mayor Alan Arandia kan piudaran maut magpaabot nin maugmang Pasko asin muwaswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Canyaveral Arandia na maging angat kita sa ngaran ng pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan sa kuyang agom Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa Gabon. Feliz Navidad! Feliz Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Mirit na ilabas mo. Makikinig ako. Mirit na ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Mirit na ilabas mo. San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Pasko na! Ilabas! Buksan na ang San Miguel Pale Pilsen at mag-beer call. Drink responsibly. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan barata sa Lado Nacional. Pinatanidan kan Philippine National Police ang publiko na dai magamit nin mga paputok sa mga residential areas bilang pagsabat sa bagong taon. Sigun kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na pwedeng magkaigwanin fireworks display ang publiko sa mga designadong community zone. Pinalikay kan PNP ang paggamit din mga paputok sa ampang kan sa indang mga harong. Mapawagas man ang pulisya nin mga pulis, lalo na sa bisperas kan bagong taon tanganing masiguro ang kaligtasan kan publiko. Nagpagirumdom ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga establishmento na nagigibo asin nagpapabakal nin mga paputok asin pailaw na makusog na magsunod sa Occupational Safety and Health Standards o OSH. Inita nga ning masiguro ang kaligtasan kan mga obrero sa tao kan kapaskuhan, lalo na tahalangkaw ang demand kaini. Sinugo ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma ang gabos na Regional Directors kan DOLE na magkoordinar sa Bureau of Fire Protection o BFP, Philippine National Police o PNP asin local government units o LGUs para sa subaybayan ang pagsunod kan mga establishmento sa nasabing patakaran. Maawat man kan sekretary na maiwasan ang anuman na aksidente lalo na ang insidente nin sulo kung sa imposibleng madamay ang mga trabahador. Ipagsumiter man nila Guesma ang mga regional director nin listahan kan mga establishmento sa irarom kan monitoring sa Good Enero 10, taon 2025. Barata Holi sa ibang nasyon. Naagapan ang diit pang pag-shutdown kan gobyerno kan Amerika matapos may pasar kan US Congress ang budget deal. Enot ang inaprobaran kan US House of Representatives ang nasabing bill sa botong 366 against 34 asin makaliis ang sarong oras ibinukod kan US Senate ang pagpasar kani sa botong 85 kontra 11 maski sobra ni kabangang oras na deadline na itinalaan matanga na banggi kan Desyembre 21 pero dai kaybanan
sa ipigpasar na fundo ang demand o pigahagad ni President-elect Donald Trump sa mga legislador. Nalangkawan man ang debt ceiling kan federal government na nagpapailing kan limitasyon sa kapasidad ni Trump para manduhan ang mga legisladores hali sa iyang sadiri mismong partido. Isinumitir ang nasabing bill kay U.S. President Joe Biden para dagos ng pirmahan bilang sarong ley. Sa sarong statement hali sa tagapagtaram ni Biden, kinonfirmar kini na inaprobara na niya ang presidente sa nasabing budget deal. Magagarumduman na pinakauring nangyari ang government shutdown sa Estados Unidos sa primerong termino ni Trump kan 2019 na nagdurar nin kin 35 dias ang pinakahalabang government shutdown sa istorya kan Amerika. Baretang Sports, dai pinaporma kan Eastern ang San Miguel Beermen sa score na 99-91 sa nagpapadagos na PBA Commissioner's Cup. Nanginod sa pagana kan Eastern si Glenn Yang na nagrehistro nin 26 na puntos asin may 18 puntos. Asin 11 rebounds naman si Chris McLaughlin. Inako ni Eastern coach Mensur Barge Ramovic na nadifisilan sindang daugon ang Beermen. Ultimo sa detalles kan Bareta, ang kamugtakan kan panahon. Pray na aga po. Ang bagyong si Romina, padagos po niyong naghihiro sa direksyon na Panorte Solnupan. Kung saan nga, dahil naman ini direktang apekto duman sa Kalayaan Islands sa may Palawan. Urining namataan sa distansyang 165 km Solnupan kan Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Kung saan iguan ni Kusog Dindoros na haran sa sentrong nag-aabot sa 55 km per hour. Asin may pagbugso Kanduros nag-aabot sa 70 km per hour. Maluyan yung nagiro sa direksyon na Panorte Solnupan sa rekas na 10 km per hour. Samantala, padagos man na nagpapauran o nakakaapekto sa Bicol Region, pati naman sa Southern Luzon asin Visayas ang shear line. Northeast monsoon ang nakakaapekto man sa natatadang parte kang Luzon. And dahil sa epekto man kan shear line, ang Kabikulan, padagos man nilalaw man na magkakaigwanin mga kalat-kalat na mga pag-uran, asin pulo-pulong pagkikilat pagdaguldol. Posible man ang mga pagbaha o paggo ng daganin dahil naman sa mga katamtaman na kuminsan may makusog na pag-uran. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sirangan ang mamatayan na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang tinatay agwat kan temperatura ngunya na maghapon, poon 24 hanggang 30 antas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 6:04 ngunya ninaga, masulno pa dyan na alas 5:25 ninapon. Kalidig sa Diyos ti Pag-asa, Ariel Samuel. Iyan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Lunes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napoles sa Lado Teknikal asin Pag-asa. Kami ang nagatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Teral na nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga, ang hapon. Mas